Syedara lôn, dilaporkan dari Manggeng Raya. Pasangan calon Bupati Aceh Barat Daya, Mukhlis Muhdi dan Hajah Samsinar bersilaturahmi dengan masyarakat Gampông Seuneulot, Manggeng. Pasangan bernomor urut 6 ini menyampaikan visi misi di depan masyarakat Gampông Seuneulot, terutama fokus pada program pertanian dan pemberdayaan perempuan. Peundoko cok nyang rayeuk. Bak pakriban mangat lom? Ha? Han cit. Meunyoe han, nyan teuseurah bak mak. Kadang galak ngon gamba. Nyoe lagèe nyoe ka lagèe. Ngon bijèh dua boh plôk, nyan kadang-kadang ka hana tatuho-tuho lé, mak. Pupuk saboh 85 ribèe. Bijèh tapeugah jih 50 ribèe, seubeuna 45, na cok laba lom bacut teuk. 100 ribèe dua boh. Óh tajumlah lam sithôn padum mak? 185 ribèe. Tapi meunyoe tanyoe teupiléh singoh nampak tu'oh mak mangat peutani nyoe juga seujahteura. Nyang phôn pupuk teutap tajok. Nyang keudua bijèh tapeuna. Nyang keulhèe mak tajamin hareuga singoh mak. Ya, 6 ribèe sikilo. Bèk lagèe nyang ka-ka. Pupuk ijok, bijèh ijok. Tapi watèe tapeubloe padé na neuteuduek yum mak. 4.200 ibloe, ujoe mak itong. Bèk tapeugah laba keu peutani, ongkoh keureuja hana sép. Bapak-bapak, insya Allah kamoe ngon Kak Hajah Samsinar hana ingin peutani nyoe rugoe. Pakriban cara bèk rugoe jih, insya Allah meunan lheueh keumeukoh mak, padé mak-mak ban-bandum akan ditampung lé pemerintah dengan harga 6 ribèe rupiah. Meunyoe 1.500 mantong beda lam sikilo, dari 4.500 jeuet keu 6 ribèe. Meunyoe siton ka 1,5 juta. Meunyoe na padé mak 2 ton ka 3 juta. Meunyoe na tameugö 1 hekta 6 ton atau 7 ton, ka 10,5 juta. Meunyoe na tameugö sithôn dua goe, takali dua mak, ka 21 juta rupiah. Nyoe nyang lôn maksudkan bahwa petani harus tacerdaskan, bèk lé peungeut-peungeut ngon angka yub 200 ribèe. Toh mak piléh mak peue nyang 185 ribèe, peue nyang 10,5 juta, jinoe lôn tanyong mama. Mukhlis Muhdi menyampaikan, jika pasangan nomor urut 6 ini terpilih jadi pemimpin Aceh Barat Daya, mereka akan memberikan pupuk dan benih gratis. Selain itu, lahan pertanian akan diasuransikan sehingga resiko dari bencana akan dapat tertanggulangi. Sekitar 18 miliar sagai. Kamoe kon hanya meujok pupuk, kon hanya meujok bijèh ngon Kak Hajah Samsinar, kon hanya teujamin hareuga. Tapi nyang paleng peunteng mak, Pulo Manggeng nyoe lôn kalon, banjir hantom pré tiep thôn. Ya, kadang-kadang banjir paih tanyoe keuneuk keumeukoh, nyan ka ié ié. Padé hana jeuet takoh. Nyoe ukeue hana peutakot mak. Pula ju padé. Meunyoe padé mak pih ié ié hana jeuet neucok hasé, kamoe akan asuransikan padé mak singoh. Ibayeue lé pemerintah. Sehingga mak-mak meunyoe keuneuk thôn u blang thôn ukeue, hana peuragu mantong na pangkai ijok lé pemerintah nibak Bapak. Demikian dilaporkan untuk Abdia Cerdas, persoalan tuntas.